Mzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ambuye akhale nanu. Abale ndi alongo ndikulandireni lero lachisanu pa 26 mwezi wa Septemba 2025 ku programu yathu ya Tilankhuleni Ambuye. Lero ndi wiki 25 otegera kalendala ya Chikatolika. Mawu athu oyamba achokera m'buku la Hagai chapter 2 ndime ya 1 mpaka 9. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Francis Kapenda kuchokera ku St. Michael's Girime Community Hospital, St. Anne's Girime Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wabwino ukuchokera pa Luka mutu wa 9 ndime ya 18 mpaka 22. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father David Bello kuchokera ku Our Lady of the Poor, Chiringa Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu ambuku la mneneri Hagai. Chaka chachiwiri cha ufumu wa Darius, pa tsiku la 21 mwezi wachisanu ndi chiwiri, chauta adapatsa mneneri Hagai uthenga. Uthengawo wopita kwa Zerubabele mwana wa Salatieli, bwanamkubwa wa ku Yuda, kwa Yoswa mwana wa Yehozadaki, ndiponso kwa ena onse udati: kodi alipo ena mwa inu amene adaona ulemerero wakale wa nyumba iyi? Monga simukuona kuti tsopano ulemereroyo watheratu? Komabe ine chauta wamphamvu zonse ndikuti: usataye mtima iwe Zerubabeli, usataye mtima iwe Yoswa mwana wa Yehozadaki, mkulu wa nsembe. Musataye mtima inu nonse, yambani ntchito, pakuti ine ndili nanu ndithu. Musachite mantha, popeza kuti mzimu wanga uli pakati panu, monga momwe ndinalonjezera pamene munkatuluka ku Igupto. Zimene ndikunena ine chauta wamphamvu zonse ndi izi: patapita nthawi pang'ono ndidzagwedeza mlengalenga ndi dziko lapansi, nyanja ndi mtunda. Ndidzagwedeza mitundu yonse ya anthu, ndipo chuma cha anthu onse chidzabwera. Motero nyumba imeneyi idzadzaza ndi ulemerero waukulu. Ndikutero ine chauta wamphamvu zonse. Siliva yense ndi wanga, golide yense ndi wanga. Choncho ulemerero wa nyumba yachiwiriyi udzaposa ulemerero wa nyumba yoyamba ija. Ndipo ndidzakhazikitsa ufulu ndi mtendere pa malo ano. Ndikutero ine chauta wamphamvu zonse. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Uthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Pa nthawi ina pamene Yesu ankapemphera yekha, ophunzira ake adali naye. Ndipo iye adawafunsa kuti, kodi anthu amati ine ndine yani? Iwo adati, ena amati ndinu Yohane Mbatizi, ena amati ndinu Eliya, koma enanso amati mneneri wina wakale wauka kwa akufa. Apo Yesu adawafunsa kuti,
nanga inuyo mumati ndine yani. Petro adayankha kuti inu ndinu mpulumutsi wolonjezedwa uja, Mwana wa Mulungu. Yesu adalamula ophunzira ake kuti asauze munthu wina aliyense zimenezi. Adati, Mwana wa Munthu adzayenera kuzunzika kwambiri. Akulu a Ayuda ndi akulu a ansembe ndi aphunzitsi amalamulo adzamkana. Iye adzaphedwa, koma mkucha wake adzauka kwa akufa. Mthenga wa Ambuye. Abale yanga okondeka, leronso tikumva mawu athu amu uthenga wabwino wa lero kuti Ambuye Yesu akufuna kuwayesa mayeso. Nthawi yonse imene akayenda nawo anthu amaona, ophunzira amaona. Ndipo pakati pawo amathawu makambirana, kodi mkulu amene andithu kuoneka ngati ambiri kwa iwo amamupanga kumutsendezera za kundale kuona kuti wabwera kuzatipasa liberation, kubwera kuzasintha zinthu kuti zikayambenso, zokuti wabwera kuzakhazikitsa ufumu wa Atate ake, akavaliula ufumulo kwa iwo amatenga ufumu wa Roma tiuchotse. Koma lero akuwafunsafunso zokondweretsa kwambiri zoti akuyambira patali ndikuzamalizira iye mwini. Anthu amati ndine ndani. Mwina timalephera kupereka ulemu kwa anthu oyenera kulandira ulemu chifukwa chosadziwa chimene iwo ali. Ukhoza kukumana ndi mfumu yolemekezeka, mwina kukhala nayo minibus, ngati sukudziwa kuti amene wati nawo munowa ndi a Paramount. Awa tikuyenda nawo munowa ndi a CDU. Awa ti nawo panowa awawa ndi a DC, District Commissioner. Awa ndi ajama amayenda amanyamulidwa ndi anthu choka district ina kupita district ina. Nthawi imeneyo yazo kumakamba nkhani zanu. Ukazangodziwa kuti kuti akhala pafupi wandi ukazadziwa kuti wamkulu oyang'anira chipatala chakuti jadi amenewo, umasintha chifukwa wadziwa chimene iye ali. Nthawi yonse sumadziwa, ndipo ngati sudziwa it's okay. Anthu amati ndine ndani anena, kenaka akutembenuka, nanga inu mumati ndine ndani. Anthu anakhala chete chifukwa kuti uyankhe unenera kuyamba kuona kupanga summarize zonse zimene iweyo wakhala ukumva iye yakunena, ntchito zimene iye wakhala akuchita, ndipo mapeto wake tinene kuti yeye ndi ndani. Zinatengera Mzimu Woyera. Apa palibe kutembenuza mawu, zinatengera Mzimu Woyera kuuzira kwa Petro. Inu ndinu mpulumutsi wolonjezedwa uja, Mwana wa Mulungu wa moyo, samari. Mwina ndikosavuta kunena zimenezi pamene moyo ukuyendera bwino. Pamene moyo wako sukuyenda bwino, mwina kumakhala kosavuta. Ndaonapo ine anthu akupita ku chipatala kukathandizidwa. Atathandizidwa ndikuona kuti zimene amadikira sinateke kubwerera kumusi, kuja anali pa bedi yabwino.
achoka pamene paja ndikupita kwa munthu amene sindikunena kuti asing'anga athu samathandiza, anthu othandiza. Chikhulupiriro chimene iye anali nacho atapita ku chipatala ndikachira sanachire, kungobwera kumeneko. Angobwera ina tabwera kuza kutengani panjinga ndiri apayi tiye tizipitani bwanji ali mukathandizidwe. Uku kuli sing'anga amene izizi sikanthu imene sinkhadi inu to munapondesedwatu. Nyamuka kukafika naye. Chikhulupiriro chimene anali nacho popita ku chipatala. Pano tadena kuti chikhulupiriro chafafanizika. Chikhulupiriro chilisono kwawo. Ndipo tikakafika kumene kuja kakatiuza chani palibenso kukana chikhulupiriro. Ndaona ina anthu opemphera, oneka opemphera nditu. Zochita zawo nkumadabwa kuti kodi iwo amakhulupirira chani Chikristu chomwechi. Chifukwa kunena kuti inu ndinu mpulumutsi wolonjezedwa uja mwana wa Mulungu wa moyo ndikosavuta. Koma mwina ikafika nthawi yokuti mwadwala. Tapita ku chipatala, ndipo ku chipatala nena kuti pitani azika kuthandizani ku nyumba. Ndikubwerera. Ndi pamene chikhulupiriro chako chimaoneka kuti kodi chinali chopyapyala, chinali chozama. Chimaoneka pamene ukuyitanisa kolona. Ndipatseni kolona, tigwirize senti tizipemphera. Ndiyitanire na abambo abwere ndifuna kukonza milandu yanga. Kumaliza kuthandizidwa ndi wansembe pochoka pamenepo kuona munthu kuti ali ndi chimwemwe chimene amachisirira nthawi yonseyi. Sakuopanso kumene akupita. Inu ndinu mpulumutsi wolonjezedwa uja mwana wa Mulungu wa moyo. Kuti uyuyu pano aliwokonzeka ndipo akunyadira. Bambo mutsali bwino. Akudziwa kumene akupita. Sakukayikanso. Anthu amati ine ndine yani. Ndikufuna ndiyitenge nkhani yomweyi ndiye tiloweso pono pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Mmene anthu amapangira observe kutsatira miyambo ya hygiene. Peza aliyense nthawi imeneyo pano masiku ano tasiya komabe ukang'ona kachifine umazikolekerabe zofunika kuyika kukamwazicha. Kuti precautionary measures imene timayikapo pakusatenga matenda asatipasire matenda. Sama mmanja kwambiri ndi sopo pakati afika pakuti ayi usatenge soap towel kuti muzipukutira ayi Mungu siya aziuma kwa ukachifika you can't trust soap towel ili choncho. Good. Ndi COVID. Koma matenda ena onse kuona omwewa akupita ku nyumba huko. Abasamba mmanja kuti nifuna ndisatenge matenda. Koma sali ndi mantha kupita kuzemba. COVID amangopezeka pokhapa. Matenda amangopezeka pokhapa. Abale ndi alongo. Lero pamene tikumva kuti kodi Ambuye Yesu ndi ndani pa moyo wathu. Mau a Mulungu ngati sakhazikika mwa ife. Zochita zathu sizimagwirizana ndi zimene Mulungu amafuna. Iye amene pachiyambi anali Mawu. Tikamawerenga uthenga wabwino. Yohane chapter 1 verse 1. Liwu la Mulungu ngati silikhazikika mwa ife.
ati kuti likhazikike mwa ife silimangobwera kupanga paste. Ayi, liwu la Mulungu kuti likhazikike mwa ife poyamba tikhali ndi a desire, a will. Tizifuna, Ambuye ndikufuna ndizicheza nanu. Kucheza ndi Mulungu sikunena kuti nikacheza naye siku la Mulungu. Hayi, kucheza ndi Mulungu paliponse Mulungu uzipanga naye, paliponse ndikubwerezaso, paliponse pamene uli peza mpata. Musachite chinthu osachula dzina la Yesu, osachula Mulungu, chifukwa palibe chimene mungachichite bwino popanda iye kukhala pafupi ndinu. Ambuye apitirize kubatidalitsa mwa Yesu Kristo Ambuye athu. Amen. Zina la Atate, ndila Mwana, ndila Mzimu Woyera. Amen.